election nangjipo abangke lake nelitum APHLC atumsi lake kachesong papran lo. Alanglitum litsong atum kachesong pen ajoksi Tuliram Ronghang ahem ta me kechok. Lasi la non thomkep arni rat atum, akaprek arat atum papidun nang. BJP atum papidun nang, netum la khangdunde. Ba aning kehang bonte abinong ke netum hala alanglitum aphan ta choningrilo. BJP along kedo, Congress along kedo, CPIML along kedo, ba KSA atum aphan ta choningrilo. Hala dak kedun nangnelo pu. PGR, VGR alongle pen eviction nangjipo abangke lake nelitum APHLC atumsi lake kachesong paphrang lo. Mute chesong bom ta la BJP atum eviction abang klemkledet. Isi alam abangke election kapedo lapen voter list kaselam, a-rule abang ta selam nangji pu ta, paragraph 2, paragraph 7, Sixth Schedule ateng pen selam nangji pu ta High Court pen anta order vanlo, seta pen anta order vanlo, seta la BJP kacherai Karbi Anglong Autonomous Council atum klemkledet. Ning chiklo jon throk among klem nangji pu seta non ke chiklo, achiklo abang pupedetlo, aningkan si ningkan throksi ta selamledet. Lasi netum theklonglo je la council kacherai atum MLA lapen MP atum aphan an, BJP pen kethur atum aphan an, kehai atum aphan an, election along paperem et etik ke akeme akam keklemklelo. PGR, VGR alongle pen ta eviction selo. Lapen paragraph 2, paragraph 7 pen election kapedo lapen voter list kaselamji aron ta alanglitum selamlelo. La-anchot kalilang, do-olang. Do-olang, non ne pu-et-edetpo. Alanglitum selamlelo la BJP atum ke. A-problem abangke la election ahut helo keklem nangji. Lapen election ahut keklem peme unji aphansi non ta chesik nangji. Rat atum aphan nangpidun-o amat, me kapekei, monit kapethi, lason abangke lake klem nangne pusi nelitum abangke APHLC pen ke puverlo. Anke arnisi heta banghini amonit pethilo, hem me keilo, Tuliram Ronghang ahem mata alanglitum litsong atum kachesong pen ajoksi Tuliram Ronghang ahem ta me kechoklo. Lapotsi non ako thomkep arni nangdun thupet nangji pulelo, rat atum kopisi kipuji ma? Rat atum kipu nangji ke, ilitum kethan nangji ke, vote kipi ahut BJP aphan pipedet nangji pu henlo kethan nangji lake. Anke non hala litsong atum abangke BJP abirudhe ke netum ningjeje pusi kipu. CEM abirudhe ta ningjeje, netum kaningjeje ke Tuliram Ronghang abirudhe chot anat pusi ning kipu. Ante lake akam avelo lason abangke. Itum ke democratic along adet pina. Itum ke aron ateng pensi klem nangji, kachethu kachethat nangji akam kali. Non rat atum aphan thomkep arni hangthu-o lepo, ako konane pon amat, ako pachethu pachethat thu. Arnisi het ke banghini Bongali inut, Bengali inut lapen ke Linus Phangcho si thichotlo. Non ako thithuji lang mene. Me keithuji lang mene. Rat atum aphan karju pulo tangte, rat atum aphan arjune, rat atum aphan kethan nang puti, netum kethanbomlo APHLC pen. Election ahut si klem nangji pusi netum kepubomlo. La non alanglitum kamatha abangke election ahut kali pu akam abang la. Komantu ne abang. Election ahut ke BJP atum aphan pehaibom nang pusi alanglitum kethailo non. Lapen la keklem alongsi BJP atum aphan kapehaiji aphansi APHLC abangke piphukdak nangji pusi alanglitum keklemlo. Lasi hala APHLC amonit atum aphan hangpon varet titi lapu. Anke litsong APHLC amonit kalidet. Anke APHLC amonit aphansi alanglitum kehangponpon. BJP amonit aphan le kehangpon ta kali lapu. Lasi Congress amonit, BJP amonit aphan aparty kapiphukji aphan nong nongsi klemlo lake. Rat atum la chini nangji. Lasi la non 30 arni rat atum, akaprek arat atum papidun nang. BJP atum papidun nang, netum la khangdunde. Ba aning kehang ponte, abinong ke netum, hala alanglitum aphan ta choningrilo. BJP along kedo, Congress along kedo, CPIML along kedo, ba KSA atum aphan ta choningrilo. Hala dak kedun nangnelo pusi. Seta alanglitum aputhak ke nelitum jakong ave he, APHLC atum. Si APHLC amember, APHLC along kedo amonit atum aputhak ke netum jakong do. Jakong ta do lapen netum alanglitum aphan kerai nangji ta netum aduty do lake. Lasi netum kerai pensi alanglitum aphan choningrilo, APHLC along kedo-an lapen APHLC atum chepehai ra council ta cheraithip nangji pu kepu atum, aning kehang atum, lapen MLA ta cheraithip nangji, MP ta cheraithip nangji pu aning kehang atum anke la Litsong atum, APHLC amonit atum kalidet hadak kedo atum anke, la Litsong along kangni phrong atum anta APHLC amonit kali saiselo arlo penke. Lapot alanglitum along kedun ke chokchelo pusi neli APHLC apresident ahisap pen kipu. Mo neliphan nangkoiji meme, neli jongsi ningjejedet, alanglitum rat atum aphan neli pereredet lote, neliphan nangkoiji mene. Chu pen J.I. Kathar ta pi apotlo dojoi pu ako nangputhuji mene. Chu abatai ke neli dodunjoi kecheng ko ke. Ha phisi kepudun. Lapen ajok Linus Phangcho ta thi nangkoklo. Ajahak atum puji mene, ba pu atum doji mene. Je kachesong ke inut banghini ke apran dam nangkoklo puji mene. Seta hala kedamjui afamily atumsi kachini, ko-an kesung ma hala alanglitum. Inut amonit apran damjui ilitum pereng thu un-e. Hala asomar abang kethom do, apiso do. Hem arlo me kejangji athai paleng an ta ave. Alanglitum ahem arpong ta chek pensi kaparpong chot. Kangsamso kali. Matlo kerapdunpo non. Lasi lason chini-etsi non neli le kaningje chot kali. 1922 aningkan non-violent direct action ahut Congress atum ning ingsamjin pen donang pu, procession donang, chesong nang pu Mahatma Gandhi pulo. Amat kachesong ahut monit kapithi kadokave keklem. Bomb ke-ap ka, bomb kapangbop kadokave. Gandhi aning thilo, Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi komat aphansi aning kithi? British government aphan le aning kithi kali halaso ahut. Aning kithi Congress amonit atum aphansi aning kithi. Congress atum amonit atum aphan aning thisi, lapu tangte neli chepithilotji pusi alang